Բարեւ, ուրեմն գծագրիչ Արազին հետ էք։ Ինչպէս որ այսօր պիտի խօսակցէի ձեր հետը, որ գծագրութիւնը շատ աղուոր արուեստ է։ Ուրեմն մենք ունինք երեք հատ մատիտ, պարզ գծագրելու, քիչ մը գոց եւ շուք տալու։ Ուրեմն երեք հատ մատիտէն կը բաղկանայ։ Ինչպէս որ կը տեսնենք, հոստեղը մենք առաջին հերթին ցցնեմ, մեծ գծագրութեան տետրակ մը ունինք։ Այո, որը շատ թեթեւ է, կը բաղկանայ։ Ուրեմն առաջին հերթին կ'ուզեմ ցցնել ձեզի այսօր ինչով սկսեցանք գծագրելու։ Ուզեցի ասանկ գծագրութիւն մը ընել, որ ձեզի ցոյց տամ հրեշտակ, ուրեմն վերէն վար, ցուր, ինչպէս որ թեւերը, մազը, երեսը, ինչպէս որ կը տեսնենք, անտեղը որ շատ գոց է, շուք է, շուքերէն կը բաղկանայ, որ աւելի մէջտեղ ելլէ մեր գծածը եւ իմաստը անշուշտ։ Ուրեմն շատ հանգրուաններ ունի գծագրութիւնը եւ շատ ուշադրութիւն պէտք է, որպէսզի գծած բանին իմաստը չփոխուի կամ սխալ չըլլայ։ Ուրեմն դուք ալ ուղղուեցէք այս արհեստին եւ դուք ալ գծեցէք եւ շատ աղուոր արդիւնք բերէք։ Bye bye։